Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia pisan, sané mangkin titiang Kadék Sudarman Sagita jagi ngaturang orti majeng ring Ida Dané sareng sinamian ring rahina sané mangkin. Inggih sané mangkin aturang titiang orti selanturnyané. Ring rahina driki, pinanggal 24 Maret 2019, seka truna-truni Pangeran Tangkas Kori Agung, Désa Anturan, nglaksanayang kegiatan mareresik, resik sampah plastik ring Segara Teluk Agung, Désa Anturan, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng. Inggih, indik orti sajangkepnyané, rarisang piarsayang. Rahina Redité, pinanggal 24 Maret 2019, seka truna-truni Pangeran Tangkas Kori Agung, Désa Anturan, nglaksanayang kegiatan mareresik, resik sampah plastik ring Segara Celuk Agung, Désa Anturan, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng. Kegiatan mareresik ring segara niki kasarengin oleh para pelindung, penasehat, pembina, anggota STT Pangeran Tangkas Kori Agung Désa Anturan, lan Bapak Déwa Ketut Armika, Kepala Bidang Pengelolaan Sampah B3, lan anggannyané saking Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng. Ring sakadi mangkin, ngeninin indik lingkungan, yéning aturang titiang ring sastra Bali, inggih punika palemahan, wiadin lingkungan. Palemahan pinaka silih sinunggil pahan ring Tri Hita Karana. Tri Hita Karana punika nénten sios malih wantah tetiga sané ngranayang iraga rena. Indik sampah plastik utawi luu plastik, sareng sami sampun uning. Sampah plastik wantah sampah produksi sané dados pikobet sané pelik, utawi dados masalah ring palemahan iraga. Ngiring sareng sami uratian ring sampah utawi luu, ring soang-soang palemahan utawi lingkungan. Mangdané palemahané prasida asri. Sekarang implementasinya. Nah, ini salah satu bentuk juga bahwa semeton sareng sami ring Polres Tangkas Kori Agung sudah mampu, artinya memulai untuk bersama-sama. Nah, ini tidak bisa dilaksanakan sekali, harus keberlanjutan, nggih. Untuk menjaga kebersihan di desa kita, baik bersih daripada sampahnya dan bersih dengan yang lainnya. Inggih, pamiarsa sareng sinamian, ngiring sareng sami iraga uratian ring luu utawi sampah, mangdané palemahan iraga tetep asri tur lestari. Inggih, Ida Dané sareng sinamian, pamiarsa sareng sinamian, wantah asapunika orti sané prasida aturang titiang ring rahina sané mangkin. Titiang Kadék Sudarman Sagita, sakadi pangénter acara, nglungsur mapamit. Tur sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.